tabung no kasih sujuk tomani Hawaii United ni berkaktai কিন্তু offside hey Joy Gassi brilliant Joel foul all is signal Joy Kasi to hoy ko. Yang Joy Kasi, Joy Kisan alada Joy Kasi alada. Kasi Kisan. Mo ko Joy Kasi ko ha. ground bisingo jajara tong tonayo norno koinai norok chini ground ni phatra thangai match naine bagai te chini tini on na chatok match to norok paya sak nai thana bagai Joy Kasi di box area ball tahu sujud tong fast goal Hawaii United ni berkaktai jersey number 10 Rupon Santal jersey number 10 Rupon Santal di box area kaisa kaham shot kelari mani bagai tini ni pulani skor Hawaii Warriors 0 Hawaii United 1 Onimes midfielder Joy Kisan jersey number 11 Rupon Santal forward player jersey number 10 di box area wo tam khana samia chigon dribbling itu ball passing ne hadda hadi lorai Onimes ni control boya Hawaii Warriors ni yakmo ball lomba shot Rizal to gain outline ni fataro Yang kunani tunuan naik kece. Se gol naik be. Joy Gassi jersey number 14 back pass goalkeeper Simon jersey number 12 Akash Joel Obed Rangkol jersey number 8 Riskop jersey number 11 Pablo Santal chance tomani chance 1:1 ball chance no samu phanang malia Pablo Santal Suruh